Foto. Putih toh? Beka. Itu saya punya kemenangan. Selanjutnya, penandatanganan akad nikah oleh wali nikah. Di situ.